Mae'r Nadolig yn ei hatgoffa ni o gynllun mawr Duw. Mewn cartrefi ar draws y wlad, mae pobl yn cynllunio ar gyfer y Nadolig, gan ddechrau wrth gwrs gyda rhestrau. Ond, yr holl gynllunio, mae rhywbeth wastad yn mynd o'i le. Nid felly gyda chynllun Duw. Nid hap a damwain oedd genedigaeth Iesu Grist, ond rhan o gynllun mawr Duw i'n hachub ni. Heb y digwyddiad rhyfeddol hwn, byddai dim croesoliad, dim atgyfodiad, a dim gobaith i ni gyrraedd Duw heb aberth ei fab ar y croes. Mae'r Nadolig yn ein hatgoffa ni o gynllun mawr Duw.